Watukufu, hama ndeheli mwonao, ze convoi déjà zandiso hudja. Faisal. Faisal. Au c'est bon, bah. Ze convoi. O, be ngoma. Ebali. Ze ngoma déjà, ze convoi déjà zandiso waswili, hama ndeheli mwonao, ngamwonao, nana ngapvo sawa no walo hunu. Hama ndeheli mwonao, wana wa Komori sawa no waswili ho stade. Bo. Ah? Le bus. Ah, she, abo zidja. Ye Malika kadjandja iho. Hama ndeheli mwonao, wana wa Komori sawa no déjà wa. Merci. Passeport hangu ngiyo. Wana wa Komori sawa no déjà wawaswili. Wafanya vérification ya ndjia ho stade. Hama ndeheli mwonao. Na nusu ngwao ndziani ngwadjao. Kao ngamwonao inde stade idjo kao rewe match. Stade Hamadi Agrebi de Rades. Ze convoi déjà zawaswili zindji. Nana ngapvo zilo ho ndziani zidjao. Apvahanu ngwa accéder harumwa ye mlango ndjia ho stade. Hama ndeheli mwonao, tsiziredjeza, na uziredjeza. Wana wa Komori usiku wa leo, unu tsi usiku wa ulala. Unu ndo usiku ya ukarihimiliye kipo hatru ho dingoni. Rirowa hatru harumwa ze tribune wo waroha ho terrain. Na wana wa Komori walo pvontsi dju pvanu warenge miadi ya uka Tia ye courage ye namna ya lazimu. Na hama ndeheli mwonao. Mwonao ya uka wandru déjà wao mwangoni mwa ndjiao. Wendji. Ndjezoni tsena ngasi harumwa ye stade Hamadi Agrebi Rades. Hahudja rione match ye Cœlacanthes contre, ou bien, au rambe Madagascar contre. Ah, bon, ça va. Au hamwambiani ya uka ngapvo wadji walio harumwa ze bus wadjao, sha ha amri ya roha, ndo rindjie ho stade, inshallah. Donc, yapvo.